Tyre pura kwrwi khe ses. Horo sinjo da warkha tamo warkha pura mwswk jaga warwi biyang chai sika. So hey guys, welcome back to new video. So good morning. Hingke ani bike kisa problem wngwi tongkha, hingke amono tabuk swnamna nai tongo. O je chakani speed ni line amo bahai khe jani nosto wngwi thangpaikha, amoni bagwi speedometer o chakani je speed kunu se nukjakliya, pura zero se wngwi tongsio. Hingke kisa agini simi no kisa problem tongo amo, hingke amo wire rok kisa loose wngwi thangkhana, hingke amono kisa thik khe rikena, hingke tai yang right side ni uklok ni indicator bo kisa chwngliya kaisa, amo bo kisa problem, hingke amo bo swnamna nango. Norok video no skip khe norok paithak jora nai tongdi. Bayap song video ni bwskang thesani swkang norokno ang kaisa game ni twi share khainai, tai norok salbrum no nogo achuk achugwi nai 2007 kwbang rang ajiwi mannai. O apps ni mung wngkha Rummy Well. Nwng oro ID khulokha hwnkhe no 40 rupees manwi painai bonus, aboni yagulo khainai 100 rupees recharge, aboni yagulo ang norokno tabuk game thwngwi phunuknai. Aha, puila puila thwngrok ba rwngya kho. Ani 10 rupees loss thangkha. Dokok kwrwi tei waisa thwngwi nailainai phaidi chwng. Tabuk hwnkhe 30 rupees khe bogwi thwnglaisinai. O jaga o kwbangma investment rok bo phai tongo. Yes, ang tabuk se paisio hinkhe bayap song norok nugwi mankha na ang win wngkha. Hinkhe ang tabuk haino hai tei waisa invest khai nai phiyonai. Aha, haino hai loss thangjago khe tei da paino hinwi thwngmani. Dokok kwrwi haino hai tei waisa chwng thwngwi nailaionai. 3x bet prediction trick no use khainai. Yes, hinkhe haino hai norok nugwi mankha na ang teisa paijakha. Hinkhe bayap song norok nukha na ang tini bwswk rang kwbangma jitikha. Hinkhe ang ani o rang no withdrawal khainai. Naidi easy khaino withdrawal successful wngkha. Hinkhe bayap song norok bo ang haikhe salbrum no nogo achugwi rang ajina muchungkha hinkhe comment o pin rijak tei description o link rijak, thangwi phat phat sign up khaidi. Hinkhe bo jaga tamo wngkha nai nailaigwna. Agi oro kisa chojak tongo. O jaga no problem rok wngkhana hai ma tongo ang. Amo bahai khe cho hwnmale waisa phuru nuka o toni toni mani ang to nuka o mano bike toni o. Hinkhe horo sinjo da warkha tamo warkha pura mwswk jaga warwi biyang bo chai sika. Hinkhe amo tar sokya wng thangkha hinkhe kumni tar bai se amo join khaiwi thepai ma risiwo hinkhe amoni bagwi kunu somoyo achom achom wire rok loose wngkha hinkhe kam khai rok wngwi thang paio. Hinkhe amo showroom rogo bo available kwrwini bagwi kwtal exchange se khlai maya wngwi tongkha omono no tar jora ri se choli ma tongsio hinkhe aro no tak khulogwi ma naisinai. O jaga no problem rok wngkhana hai ma tongo ani mote. Hinkhe mobile no ABS bo work khlaio ta, hinkhe mobile no je chakani je speed, amo no speedometer o bo chungo. Hinkhe mo black tube se ma khulok rwnai, black tube bai se rabwi ma tonsio omo hai khe. Naidi omo hai khe se wire thepai ma tonisio jora riwi. O jaga ni kosa biyang bo chai sika hinkhe tam manwi bajani. Hinkhe mo oro no loose wngkhana, oro no teisa kaham khe o tar rok no clean khai teisa thepai ma risinai. Hinkhe tar clean khlai paikha, hinkhe tak mono teisa agina khe naigina khe teisa mono omo hai khe se rabwi ma tonsinai. Omo hai khe rabwi rijak ni bagwi no mo achom achom loose rok wngwi thang paio, hinkhe ang bagwi no work khlaiya rok wngwi thang paio ta. Hinkhe mo bo tar thepamani bo line tongo, yango red thepakha hinkhe ayango bo je white no red ma colour ma thepanai. Hinkhe connection thik wngkha. O sinjo rokni bua bo mar wng naidi, asa tar kotor mano se borok wasui chai paio. Finally, mo jotono connection khai o koi, black tube bai thepai koi paibaikha. Je o chakani speed ni line hamo khe to thik khai ribaikha. Hinkhe check to da khalaiya kho, hinkhe tabuk khe o indicator amono kisa thik khai gana. Naidi norokno phunukgana ang o indicator ni. Mo bwskangni khe chwng do yang line ni. Ayang ni khe to thik no tongo, left side ni khe naidi. Ukulok ni khe se chwngya. Bwskangni khe abar chwngwi tongo kaisa. Hinkhe tabuk amono bo thik khaina nangwi tongkha. Tak ukulok ni indicator thik khainani khe onek bejal wng sinai omo hinkhe tola twi rogo khulokna nang bwla. Hinkhe tabuk thik khainai amo indicator. Indicator swchwngkha naigena swnamwi tongpaibaikha. Indicator rijak. Yang bwskang khe thik no tongo. Ukulok swchwngkha naigena. Ko naidi indicator chwngkha. O bisingo problem wngwi tongkha ta o wire o. Hwnkhe amo thik khe rikha, hwnkhe takhai to chwngkha. A few moments later. Burn out khaikena ko, burn out khaise balokha. Hwnkhe norok nai tongdi tabuk. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Wow, very dangerous! Tyre ni halat ekdom hamli ang thangna norokno phunukgano. Nani gari umma tyre pura kwrwi khe ses. Wng thangkha. Hwnkhe video no tai bisi log rwliya, hwnkhe puila ni simi paithak jora nai tongmani norokno belai belai kheno hambai. Gai tini ni vlog omsong nai haino hai norok bai next vlog o dotino malai phinai.